Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailinged iti nagan alalain. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan alalain. Iti agdama kat addaak ditoy Dubai. Agtrab-trabaho ak ditoy tapno makailiwliwagak. May sa akatrabaho ak ditoy tinakaamuak iti YouTube channel yo kat nagbalinan abisyok ti dumdumngag iti padas a maipatpatulod kada kayo. Malaksid ngamin ang makaayayo, jak pa'y mapupuutan ti panaglabas ti oras, no dumdumngagak. Sa anak pa'y ang maistorbo, no di kat maliwliwaak, kabayatan ti panagtrabaho. Kat mapuutak nga adugaya man ti nairing pasko at trabaho, kabayatan ti panagdengdengeg ko. Ididamo pa'y laeng pinanggap kon nga ipatulod ti padas ko. Ngam na itantatantan laeng, gapu kadagiti saan anam namaan apagteng. Isu nga idinawaya anak, nagsurat ak adagos iti impatulod ko kada kayo. Da kayo lakuman manang ti makaamu amang yurnos iti surat ko, kat makaamu kayo meten amang punno, nubilang ada pagkurangak. Basta ti amok, nailanad ko ti amin a detalye. Kat sapay lakuma, tamapili met ama idrama iti programa yo, apag gugusto mi unay adengdenggen kadagiti katrabahwak.
nagugak, Paulo. Anya? Kat, anya ti ko na ni Edgar nga eh. Ni, Lalaine, aping nagsangit ka matan. Di akong makontak ni Edgar. Ha? Anya ti kahit mo asawa na di mo makontak. Di ako na mo no, ayan na. Anya? Dahito ti agpaiso. Di ko na dagiti gagayam na. Saan da ka no nga amo no sa dino ti ayan na. Saan ka no nagpagpakada kadakwada. Amo na ka din ti kasasaad mo? Imbaga kon kankwana. Katsipod iti day di pa nagsarak mi apa nang ibagak kankwana iti kasasaad ko. Day di mo tun tinaudi apa nagkita mi. Anya? Ayop a lalaki. Intarayan na ka nga rudan ano kasta? Gasta matiyamag, Paulo. Iso nga purido ak. Diyak ka muna niya ti aramidag. Lalaine, Pangaasim tatulungan nak. Diyak mabalin ti agawid iti lugar tayo akas to iti kasasaad ko. Diyak lakit di kayad. Lalaine, makalawas langan. Malpastan iti third year college. Anya nga iti planom? Diyak kaya ti agbasol iti nadagsan. Isong agtali na edak dito aging ga makapagpas ngayak. Ha? Sigurado a pagdamagan da kadagiti dadakkel ko. Iso ka sa pulak ti tulong mo. Anya ti kahit mo aramidag? Pangaasim, ilimod mo ti kasasaad ko. Ibagam kadagiti dadakkel ko, nakasara kak iti trabahok ditoy. Kat kayat ko ti agurnong kabayatan ti bakasyon. Anya? Pangaasim, day talangan ti amo kapamuspusan, tapno sana maupay dagiti dadakkel ko. Apay na ipod numlangan kadakwada ti kasasaad mo. Nasingpot dagiti dadakkel mo, Lalaine. Patsi ka mawatan da ka. Diyak kayat nga ikan iti pakaibabain ang dagiti dadakkel ko, Paulo. Iso pangaasim, tulungan na ko ma. Pangaasim. Pasensya ka, no nasapa nga imay dito ibalayo, Paulo. Apay ka din, Nana Esther. Kasla sa anak ngamin a kontento iti inlanad ni Lalaine iti surat na kada kami nga impatulod na ken ka. Ha? Nupudno nga agtrabaho, magrugi ka di adagusen. Di man lan ikan iti pawayway nga uray sumagmamanula ko mga aldaw, tapno agawid sakbay nga agtrabaho. Amuyo mo ta ni di syudad, Nana. Kasla ka na yun niya, dardaras dagiti tao jay. Ha? Kaya nasayat mo't namang rugi adagusan niya trabaho ni Lalaine. Tapno sana mabakante iti dayta bakasyon. Sigurado ka kadian na saya at ti kasasaad ni Lalaine ijay syudad, Paulo. Ha? Uwan mat, Nana. Okay mo't ni Lalaine. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kun kuana. Di ka pa'y maturog, Esther. Pampanunutak ni Lalaine nga anak ta. Kailiw kong aminan. Kasano kat di man la nagawid iti uray sumagmamanulang aldaw. Sakbay ang nagtrabaho ita bakasyon. Amamumutan ni Lalaine. Talaga desidido ang makaadal. Kaya't nalakit di ti agurnaw. Tapno ada pag-enroll na inton sumrel ka di ti may kapat atukad ti kuleyaw. Poldo. Ay, anyan ta narigat mo't nga mintaada pa nagbiag tayo. Oray no doblyan, wano triplyak ti agtrabaho iti talaw.
Kurang lata pang suporta iti panagadal ni lalay ni Tikoleyaw. Nakababain pa ikit din iti anak ta. Tano panunutan na imbag. Isuti nakakaadda ang nagtrabaho para iti panagadal na. Iso ang naglepasak iti may katlo atukad ti kolehyo, ididimteng ti kasday apagteng iti biyag ko manang Emmy. Amok ang nagbidutak manang, katjak kayat amanayunan pa iti basol ko, no pagaramidak iti saan anasayaat, ti bunga ti panagbidot ko. Iso nga intuloy ko ti sikug ko, kat nagadalaklata iti 4th year college nga uray masikugakon. Napalalo tirigat ko kadagidi akanito manang. Tamasapul lata nga ag-sideline na nga agtrabaho nga uray masikugak. Tapno adda inayon ko iti patpatulod dagiti dadakkel ko nga allowance ko. Kang runaan ang nagbalin akatakunaynay ko kadagidi agundaway ni Paulo agayam ko. Kaubingan ken kalugarak. Idi nagpasngayak manang, masapul nga agbalinak anatibker, iti nagbalin a desisyon ko. Sigurado ka kada iti desisyon mo, Lalain? Masapul nga aramidak, Paulo. Awanan ti amok asabali a pamuspusan. Lalain, anak mo ti paampun mo. Amok. Naman niya ti rumbang nga aramidak, katagad-adalak pailaang. Ngayon masidagan ti panagturpos mo iti koleyo. Saan ka makagidan kada kayo nga agmarcha, Paulo? Ngamin, ado ti jak na iringpas, gapo iti panagpasngay ko. Lalain. Agbalinak nga October yan. Saan ka makamarcha kagidan nyo inton Marso? Kasanong arog niya ipalawag mo dahi ta kadagiti dadakkel mo. Siya kunti makaamo. Basta ita, masapol ang maisimpak pa iti maipapan iti panangipaampun ko kani baby. Anyan, Lalain. Sapay nakaayaw akit kitahan ta anak mo. Kita mo, nakasimsimbang tilangana nakaturog. Diyak masigurado ti agbalin ang masakbayan na kanyak, Paulo. Isa masapol nga agbalin ang kanatib kariti desisyon ko ita. Lalain. Ada nakasarita kay ospital, idisakbay ang nagpasngayak. Isuda ti pangipaampun akidi anak ko. Mas daawak. Apay ngay, adi natamot sinukon ti anak ta dumaray kuma iti panagturpos na. Ay, Esther. Sabalin samot na talaga ti mapaspasamaken ko, ana. Esther, saan ka kumanga agpanunot latan itinoan niya laditan? Mamatiak na agawid mo't lang dito lugar tayo nilalain. Oh, Basta saan ka nga agpanunot itinoan niya laditan, Esther? Aguray talaan. Dakkel ti panagtalik ko iti anak ta.
Agawid akong tanalpas mo ti graduation. Imunan dananang kantata nga nagawid. Imbagak lang nga dapay masapol nga ering Pasko ditoy. Tadyak ka iti agawid latan. Adyak maamuan na niya ti planong. Agawid akmat, Paulo. Lalin, Inakasarita dagiti dadakkel ko. Diyak kayat nga agatap da. Ibagak kadakwada nga inton Oktober akpay nga agturpos. sigurado mas daw da makakita kan ka. Dakil tinagbaliwan ti langam. Manipod idinaganak ka. Pangaasim, Paulo. Diyak kayat na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Lalin, Agtalakakan ka. Agtalinaad ko maapalimad tinapasamak. Ti panagpas ngay ko abalasang. Nangron at ipanangipaampun ko iti anak ko. no kasta ti kayat mo. Di agdanag. Mapangnamnaman anak. Natalgod kanyak ti palimad mo. Ay, Lalain, anak ko. Asda, naimbag ta naghawid kan. Kailiw kayo una yung tatang. Nakarkaro kami pa'y anak ko. Kailiw da kan. Agasong nga, itanasurok dua tawunin tinapalabas sakba naghawid ka. Ay, pasensya kayong tatang. Ay, ninanang nay, ayan na. Amumatan dya inam. Binigat amapan ija tsindaan. Tumultulong iti pwesto ni Kumari na Adelia. Tay sukano pa iti matangdan na. Kasta ka di. Tatang, pasensya kayon. No Oktubre pa'y amakalpasak iti panagadal ko. Lalain, anak. Kabayatan ngamin ti panagtrab-trabaho. At dadagiti saan ko nairing pa sa kasapulak iti pagadalan. Iso sa anak-anak karaman kadagiti nagturpos ita amarso. Awan ti rumbang nga pagdanagam may papan iti dayta abanag anak ko. Aginala ka pa, itaamo ka na banog kay ti biyahe. Madamdamalaan, sigurado asumang putan ni Nanang Mau. Kinapudno naman ang agtibtibbayo ken sumsumgarak kabayatan nga agpalpalawagak kadagiti dadakkel ko iti daydi a panagawid ko. Amok ngamin iti bagik apasig a kinaulbod dagiti ibagbagak kadakwada. No pay kasta tinakderak ti amin tapno saan dalaeng amasakitan ken maibabain. Natungpal kumetket diti karik nga agbalinak nga Oktoberian manang. Kat nakitak met tinapalaos aragsakda, apaman nga inyawat ko kadakwada ti diplomak a nagturpos iti kolehyo. Naimatangan ken nariknak nga impanakkeldak dagiti dadakkel ko nga uray no komersyo laeng ti inturpos ko. Nagsapulak iti trabaho manang tapno matulungak meten ida. Ditameten nga imapay kanyak tinagpaidu maarik na adyak mailawlawag. Kat awan ti sabali a nagkamangak no saan ani Paulo. Amangan mo't nada sa gubanit mo. Iso ako na madi mo mailawlawag no anya ti marikrik nam. Saan, Paulo? Amok nga awan sakit ko. Nasalun atak. Anya nga rin ti ko na mamarikrik nam. Paulo, Nagunagan day tapa nagsinnaay mo, Lalin.
kasla. Lalain, ibagam na niya ti kayat mo nga ibaga. Saan ka maawatan? Kung nakarkaro na saan ka matulungan? No pasig kasin na iti isungbat mo kanyak. Ita, anya ti marikiriknam. Kailiw ko ti anak ko. Anya? Dahita ti masiguradok, Paulo. Mailiwak iti anak ko. Lalain. Natibkerak ti kunak. Namapay akas to ito ti marikriknak. Diyak malapdan ti bagik nga agladingit. Diyak malapdan ti bagik amang lagip iti anak ko. Lalain, anak. Saan laasyak ti makadkadlaw? Uray ti inak. Ha? Anya ti madmadlaw yo, tatang? Adda sa bali ang mapaspasamak ka. Ha? Anya ko, ma. Sika ti rumba nga pagdamagak. Anya ti mapaspasamak ka, Lalain. Ne, awan mo, tatang. Sigurado ka? Awan, tatang. Okay, yakmat ti kunak. Ay, sa bali nga minti lang am. Marikrik nami kaninanang mo. Nga da na idumduma alidaya ng salukob ka. Ha? Iso ano anyaman ti marikrik nam. Sapay la kumata ibagam. At to'y kami lang kaninanang mo. Barang no makatulong kami, anak ko. Kasta, nakasaritam ni Lalain. Way, Nester. Okay ka no mo ta anak ta. Awan ka no ti rumba nga pagdanagan ta kenkwana. Kasla sa anak akontento iti kastaan na amwam. Anya? Talaga asabali ti agparparik na kanyak. At dalakit di sa bali ang mapaspasamak iti anak ta. Ay na, Esther. Kasta ka man ay nidagad-adal nilalin nga anak ta. Ay, Ang mga no nabannog lang iti trabaho nilalay. kasta nga ta, Puldo. Kasta ti amok. Takasanumot namin. Iti agad-adal pa'y laeng ang trabaho. Kapno ada pang suporta na iti panagadal na. Iso asaan ka kumabas ta agpanunot latan ni taan yaman may papankan kwa na. Maturog takit din tanay. Rabiin, Esther. Ang ginanatamatad. Napas nagti pa nagkararag mo. Kabayatan ti kaadata ito nagtisimbahan ni tay. Paulo, Kasla mo klatan. Noon niya ting kararag mo. amo ka sa anak ang makalibakan ka, Paulo. Taamom ti amin ang napasamak kanyak. Lalin. Di ka kaya tasidiran. Ngam namin ano adinamag ko kun kay di. No sigurado ka kadagiti nagbali na pangadang mo. Paulo, Iso kayat ka man natulungan ita. Awan ti maramidak. Kan may isa. Si Kanti nang ibaga. Nga apaman ang naurnos ti panangampun day ta anak mo. Awanin na pulos ti damag mo kadakwada. kumusta nga taitan ti anak ko? Anya nga tanti lang na. Lalin. Diyak laing pag-arop. Adong ti kastoy agundaw, haya kailiw ko, iti napalalo ti anak ko. Diyak laing pag-arop.
Nagkaaging nga ita, maililiwak iti anak ko manang Emmy. Isupay nga ingkadang ko tinagabrod, ama kagapo, no apay nga addaak ita dito'y Dubai. Tabarang ko nak, no mailiwliwag ko ti maipapan iti anak ko. Ngem pasaray umapay latta tinakaro nga iliw ko kankwana. Awan ti maaramidak, no saan ati mangikararag. Asapay lakuma, tano sa dino man ti ayan na ita, mapakawanak iti panangipaampon ko kenkwana. Ken kanayon ko maanasayaat ti kasasaad na. Mamati ak nga ado dagiti mangsidsidir kanyak, apaman anang ngaganda ti insalaysay ko. Ngamsapay lakuma ta maawatan dak, tapanagkunak, nasaysaya aten ti kasjay nga inaramid ko idi, ngam ti siyak amismo ti mangpukaw iti karbengan ti anak ko, tapno masirayan natin na ngayad ang nakaparswaan. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Lalin. Umunay ti amin, kayat da kaapagyamanan pagayam alalin, gapo iti panangitalat mo kada kami iti pakasaritaam. Iti laksid nga amom nga addan to dagiti mangsidirken ka. No siyak amaysa, saan ka asidiren? Takas nga ruden iti nakunam, nadagdagsen abasol no pinagaramidam ket din iti dakes ti anak mo. Tilaeng puntok, nasaysayaat ko man no impudnom idi kadagiti dadakkel mo ti amin, tabareng naawatan da ka, kat saan anaisinaken ka ti anak mo. Ngam anya nga rod, adda ditan, napasamaken ti amin. Iso akasayaatan ti araramidem, akanayon akid dawen, ken ikararagam ti anak mo, kastametten ti bukod mo abagi. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangisalaysay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan agudo, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan agudo, kat ladingitak no jakon inlanad no anya apagilyan ti ayan ko. Ngam siguradot kada kayo amay saak nga OFW. Kinapudno naman ang nasurok asa nga pulo atawan kon dito ayan ko apagilyan kat jak pulos nagawawid. Kay kayat kon ako mikuman ti bagik ditoy, tauray kaskasano, makalipli patak nga uray apag-apaman laeng. Naamuak da ito YouTube channel yo, idi kang itingitan ti pandemya. Tawan ti sabali ang maaramid mi idi, no saan nga ag internet, gapo iti lockdown. Jakmat inalman tinagawid idin, nga uray adagundaway, tawan tumatlaang ti aramidek di ta Pilipinas. Nalabi tamas daaw kayo kadagitoy nga ibagbagak. Ngam tapno malawlawagan kayo,
Ipalubos yung arod arugyak ti agsalaysay, idi kakalkalay sami, itinagbalin nga asawak. Ilingad talaangan manang, itinagan a Belen. Belen, apa adi ka pala maturog? Adali mo terabi eh. Pampanunutak namin dagiti dadakkel ko. Ha? Pudno ngay manugot ay ti panagkalay sata iti huwes. Ngam mariknak amadilat ta tinamnamda. Belen, Saan amapunas iti alintataok ti langada. Idi nagkalay sata iti huwes, gudo. Belen, agbabawi ka kadi nakikalay sa kanyak. Ha? Apay anadamag mo dayta? Kadagiti ngamin kastang isaw-sawang mo. Kasla agbabawi ka nakikalay sa kanyak. Saan? Saan nga agbabawi ta ay ayatan ka? Ibagbagaklakan ka ti marikrik nga. Di kagdanag, Belen. Umamo ta kadagiti dadakkel mo. Mamati ak amaawatan na tamatlaan. Nuipas ngay muntun day taadda iti saklot mo. Si Kamat, upat abulan pa'y laang to'y si Kugko. Mabiit lang ang orayan day tan, Belen. Katapaman na makapagpas ngay ka. Dagiti dadakkel mo ti kang runaan asarungkaran ta. Akaduwata ti anak ta. Belen, adakon. Ayan mo. Belen. Napanangatan ni Belen. Ape adi sumungbat niya eh. Belen! Adak dito'y likod, gudo. Handa gaya mi jay. Kanya ka tatar aramidin ta asawa ko dito likod. Mapaanak man lang ni tayan na. Sigurado magustuhan natin sangpot ka pa sa lubong. Pagay... Belen, apay aglablaba ka nga eh. Apay kumanog labaak kat sigodon nga aramidat daytoy. Ay saan? Ang mga noon natin mapasamakan ka. Nang runak at kabula namon. Isardeng mo dayta, tasya ko di mangituloy. Agi na naaklabiit. Isardeng mo taglaba. Naisagana kung ti baluna ka sumrakiti construction. Apag isumatan niya aglawag. Jack pa'y ririingan ni Belen. Baybayak pa'y maturog. Inak pa'y agdigos. Tapag isuntong agar musar kami. Apama na makadigos ak. Sana rumbang agbanog ta sa... Belen! Apa yun, Belen? Anyat mapaspasamak. Gudo, aga nakaklakit din. Ipan ako iti ospital. Pangaasim. Anya? Ay, alang arad. Mapanta ni hospital itamot laan. Agyaman naktanakaringkan, Belen. Gudo. Lalaki ti anak ta. Ada iti abay mo ang nakaturog, oh. Naggwapo. Ha? Gudo. Kaingingas mo ti anak ta. Si Kamat. Saan ta pa may bagaday ta? Maladaga pa ilang ti anak ta. Saan man? Madlaw-launay akaingingas mo. Kaingingas ta adwa, Belen. Anak ta day ta. Iso adwa ta akaingingas na.
Lalaki tinagbalin nga anak mi ka ni Belen, manang Emmy. Kat uray no kaya naklaidi, madlaw at talagan asyak ti kaingingas na. Kas iti napagtulagan mi nga agasawa, apaman ang nakaruwar iti ospital dagiti aginak, ken nakapapigsada, simmarungkar kami adagos iti ayan dagiti dadakkel ti asawak. Naragsak namot ang nakakita iti apo ko damanang, ngamarik na lata ti kinaawan ti amor da kanyak. Nupay kasta, jaklatan ingkas kaso dayta, ta kontentuak iti panagayat kanyak ni Belen, saket dimteng pay ti anak mi. Saan mo't ket di nagbaliw ti kinagagat kong agtrabaho iti panaglabas ti panawen manang. Ngem, adda nagbaliw kanyak, nga isu ti kanayon apang sidiran kanyak idi ni Belen. Pasensya kan Belen ha. Naimasan ni matan kadagiti katrabaho ak tinaginom. Among matan Sabado ita. Awan trabaho indon bigati so nag-happy kami. Agas ti bandaw iti makalawas apa nag-construction. Bakit? Bakit? Di ka din agungat. Pasensya na kuman. Masabo lang makidanggayak kadagiti katrabaho ak. Da kami kat nga ruti. Inal daw nga agkakadwa. Maawatak day tagudo. Ngamti ka na yun apa naginom mo. Day tatijak maawatan. Sikagit di mat. Sa anak mo ta ka na yung nga ginom. Anya asaan? Manipod na sumok mo ti aginom. Dandani minalam ka sumangpat anak kainom. Sa noal daw ti Sabado. Kanayon ka amarabyan nga agawid anabartek. Hindi ka din nagawa. Kung nakumutan ka. Agas lati bambanog da ito. Aywan, ni Buboy nga Nakaturugan Alangan mo't nga orayan nakasumangpot iti kastoy nga oras. Nailakit din na ito yung asawa ka. Aladag banyusak matan ta maturog tan. Asawin gudo? Saan tayo arumor ita nga uray Domingo? Pasensyakan, Belen. Nasakit namin ti ulok, bakit? Daytan ti bagbagakken ka. Apay ngamin alabsam ti aginom. Anya nga ita? Saan mo ta nalabos ti panaginom ko, Belen? Apag isulan. Diyak man na mo na apa na hangover. Ay nagudo. Di mon irasonan dayta abanag. Agdadata abidot mo dayta. Kanya ka matan, Belen. Di na ka din pagsawa ni Tikasta. Agasam nga dayta? Sikapayan tadaganas na nga agungat. Sa anak nga agong ungat. Ibagbagak lang nga di na kumanreng-rengan takayat ko tagina na. Talaga kami na nasakit ti ulo. Nanang, apay nga saan tamo nakadwan ni tatang nagsimbata? Pasensya mo ni tatang mo anak. Nasakit ka nung amin ti ulo na. Apay nga'y, kanayon latan nga da sakit ni tatang tunggal Domingo. Ha? Anak? Malagip ko. Di Domingo nga kukuyog tayo nga agsimba. Talpasan na, agpasyar tayo.
Ngam ita, datalangan ta ako'y kuyog. Anak, di kagdanag. Into na saya aton tirik na ni tatang mo. Agkukuyog tayo matla ang ama kimisa. Ken agpasyar tunggal Domingo. Talaga, nanang? Wan, anak. Ala, oh my God. Mapantagumatang iti kanam iti paborito mapanganan. Kalpasan na, agawid tan, anak. Tagtag daw iti pasensya kan ka, Belen. Diyak manan nakasurot kada kayong agina. Talaga kami na nagsakit ti ulo kiso kinay kayat ko lang tinagina na. Sana siya ti pagpalawagan. Anya ti kayat mo asawan, Belen? Jay anak mo ti rumbang akasaritam. Isu ti kanayon nga agsaludsod. Isu ti dumdumlaw. Walo pa'y latitawan di anak mo, ngam nasirib. Kasla na taanganan no agpampanunot. Iso asaan na siya tirumbang apagpalawagam, gudo. Kas itinakunakon, jay anak mo tirumbang akasaritam. Taiso ti kanayon nga agdamag, no kas jay asaan da ka akadwa no rumwar kami iti Domingo. Nasirib ti anak mi ka ni Belen, manang Emmy. Katkas itinako na ti asawak, kasla na taengan no agpanunot. Nanakam itilaksid ti naganuspay nga edad na. Malagip ko pa'y nga rudmanang, at dadagitay panawon ama puutak, nga iso ti mang banyos kanyak no sumangpetak anabartek, adjakon makakunail. Malaksid iti dayta, nasaet pay nga agadal. Jakman ang mumanang, no apay nga ad-addaan nagpailuyusak iti impluensya ti barkadak, ngem ti pananglalailo kanyak dagiti aginak, tati aramid ko apan na kibarkada, nagtultuloy, kat ti dakas na, kagurak pa yan ti asawak, no daytay awisan nak amakimisa kan agpasyar kami asang kapamilya, no iti Domingo. Anya ngay gudo, bumangon ka ditan at agdigos kan, mapantayo makimisa ta Domingo ita. Mapan kayo kadilatan nga gina. Anya, ngam gudo, dinak tumanan sardangan di anak mo. Kung pormentuman la ditan ti madamdamag na kanyak. Katsong batam at anyaman na damagan na kan ka. Saan ka matako ng tapno di mo masungbatan ta anyaman na damagan na? Ha? Pati dayta, pag-aburidun na pailaan, nakasimsimple banag. Si mabali at talagang ti ugalim gudo. Idi, si kapay ti kanayon ang mga awis kanyak, ang masapul a Domingo ang makimisa tayo a pamilya. Tapno pagyamanan tayo dagiti parabor ang maaw-awat tayo. Ngam ita, kaguranak pa yun no ipalagi Di ko nakman busitan, Belen. Amumot na da sa balya pag nakita Domingo. napatpatagpay ti panagkasangay ti gayem mo. Ngamda kami nga aginam. No, Kan maysa, saan tayo mat nga agmalmalam nga agkakadwa ah? Makimisa tayo laeng. Kalpasan na, ipasyar ta ti anak ta, kas idi maladaga pay laeng. Kalpasan na, nawayakan amapan iti kasangay ti barkadam. mabalin ka di Belen. Di kan sumanao. Kayo latan makimisa numapan kayo. Saan na ko napilitan tauran niya pa'y tar aramidam? Saan na kasumurot kada kayo?
kay Jayan Dalola, nanang? Wan anak, jak pa'y kaya ti agawid. Tasaan tantumat la ang amadanon ijibalay ni tatang mo. Ha? Apay, nanang? Napanan na? Saan lang nga raw doon na si Murot kadataan na kimisa kung nagpasyar? Adda ka no napatag-apag nana, anak ko. Napatpatagpay nga may di pa nagkukuyog tayo, nanang? Ala, bayamon anak ko. Ngam di ka agdanag. Susawat Tama pa rin mati. tayo. Ha? Diyos ko! Ha? Apay, nanang? Anak, di ka agdanag. Tadaak dito'y. Nanang, apay ngay narakot na kitinairot. Basta anak ko, sana rumbo nga maisita ka kanya. Masa mo lang. Ay, apa nga nakadumog kayo mat amin ang nitilamisan? Apa nabartag kayo? Ha? Oh, oh, anya kayo matan? Paray! Paray! Ay, sus, nagkapoy kayo matan nga ginom. Nagbasit pa lang, tinainom tayo nga nadalab kayo matan. Oh, nay kayo matan. Kapoy kayo mat gaya mga ginom. Oh, agawin kayo Oh, no, basta nadalab kayo mat amin ay. Panawan kayo langan dito agawid account. At dapat sarang ko di construction no bigat. Kapoy kayo talaga. Awan kayo gayam kanyak no inom ti pagsasaritaan. Kapoy kayo agay numan. Ne. Apa yan nagsipngat ti balay may. Imposible mo ta nakaturo ganda kiti aginak. Alas 10 lang karabi. Sa bagay, at dasarag ta na kwenton bigal. Apa nga nakaidap amin na silaw may. Imposible, di na kurayan na makasangpot ni Billy. Ang diretso man lang. Gudaw! Ay naimbag tadakan barok. Nay. Itay payapat padaanan ka sumangpad. Nananais ka. Na kayo magaya. Apay barok. Apay ngay nga itaka lang. Apay ayan na. Apay ako na yung pinagpadaanan da. Dagiti aginam. Nairaman da iti aksidente. Anya? Imay dito'y dagiti katuga ang amitay, tasapsapulan da ka. Nalaos ti pungtot da, di saan da ka anadaanon. Aguray kayo. Nanais ka. Aguray kayo. Anya nga, aksidente ti bagbagam. Kumusta na kita aginak? Gudaw, lading itak barok. Ngamsigon ka dagiti katuga ang am. Awan kanot gasat dagiti aginam. Anya? Iso atin nasayaat. Mapankalaangan ijayan da katuga ang am. Tapno maamwam no anya talaga tinapasamak. Mapankan, gudaw.
Akala atak anausawan iti daydi akanito manang Emmy. Naglalaok ti riknak, kat nalaos ti panagtigargar ti tumeng ko nagdardaras, anapan iti ayanda katugangak. Tidakes na, awan metlaeng tinadanon ko ijay, taadada aminen iti punerarya nakaimasayagan dagiti aginak. Ti kasakitan para kanyak manang Emmy, saandak a pinastrak adagos iti punerarya, kat pinagsasawanak ti katugangak a babae. Basol ko kano tinapasamak kadagiti aginak. Nalabit agapu iti nalaos a sakit tinakam, iso a kinabil nakmet ti katugangak a lalaki. Ngem amin dagitoy kat jakon ingkan kano, tatilaeng kayat ko, makitak dagiti aginak. Apaman anatan nawagak ti bangkay dagiti aginak, naglusduyak, kat awanan ti sabali nga inaramid ko, no dinagsangsangit manang. Apaman nagkalma ti riknak, santula na panunot ko, ano kinuyog ko kumaida iti daydi akanito nakimisa ken nagpasyar, nalabit asaan da kuma naisagmak. Nalabit nga aging gaita, kat kadenak kumaida. Ngem awandan, manang Emmy. Danda ni makatawan nagkalkalautangak, kalpasan ti pan nakaitabon dagiti aginak. Taultimo dagiti naganak ko, kat sinidirdak, gapu iti napasamak. Daytamot laeng ti rason, iso naingganyo ak nagabrod, tabareng makailiwliwagak. Ngam aklunak nga aging gaita, nasakit latta ti kaawanan dagiti aginak. Sidsidirat matlaeng ti bagik manang. Kat no aging gat kaano akastoy ti kasasaad ko, jak maibaga. To'y pagayam mo, gudo. Pagayam agudo, makipagriknaaken ka. Kat agyamanak taimbinglay mo ti pakasaritaam. Diyos ti kang runaan apagkamangam pagayam ko. Takadagiti kanito ti kinalidem iti biag ti maysa a parswa, ti Diyos saan to nga agsardeng, aging gaamasapulan mananday ta a parswa ti nalawag, ken nalinteg adana. Di ka umibet iti pamati ken panagtalek mo iti Diyos pagayam ko. Tamamati ak, adi na kanto baybayan nga agnanayon, wenno agtalinaed iti kasta akasasaad mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam nagpailingad itinagan nga Evelyn. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras. Ilingad naklatan itinagan nga Evelyn. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. Awan panggap ko idi nga agabrod, ta saan panaglastog, nasaya at ti panagbiag ko dita Pilipinas, tabak nang tinangasawa kanyak. Di makelak iti rigat manang, kat nairwamak matket di nga aggamulo iti daga. Ngam nagbaliw ti amin idi inasawa dakon. Malagip ko idi manang, tunggal adda kami iti talon, iloko a drama ti pagliwliwaan mi, kabayatan ti panaggamgam mulumi iti daga. Dagiti pa yan drama iti radyo ti agserserbi a pagurasan mi, kabayatan ti panagtrabaho mi iti talon. Ni Don Amado ti akin kukwa iti daga asuksukayan mi,
Kastamoten tinagsaadan ti kalkalapaw mi idi. Ni tatang ko ti pagtaltalkan ni Don Amado iti amin maipapan iti talon. Lakay abaro ni Don Amado. Kat sigon kadagiti nang nangag ko nga istorya, nauyong kano, ngem supadi dayta iti pannakaamamok kan kuana. Gapu tanalaos ti kinasingpet na kanyak, kastamoten iti pamilyak. Rugyak manang ti agsalaysay, idi na minsan nga inkuyog na kami kanitatang iti rancho na iti lugar mi. Gapu taadda idi impatarimaan na kanitatang ko. Naglawa to'y rancho nyo, Don Amado. Kan nagado dagiti tarakan nyo adingwan. Tay tatibong ati ami na panagsalukag ko di ka bampanwaga, Evelyn. Don Amado? Kat amin dagita, matagikwam, no aramatam ti utek mo. Ha? Don Amado? Kan mabalin ka di Evelyn. No datala nga doa, amado ko namlatan kanya. Anya? Sapay la kumata di mo panunutan na nadursuka. Kan sapay la kuma, tadi nakaguray ti kastoy nga ibagbagak itaken ka. Amo manawaya ak, Evelyn. Katamokmet nga awan lobyom. Lupay ang dadata nga ado ti agdatdaton ken ka. Kat pangaasim, tay palubos mo kuma nga agdato nakmet ken ka. Ha? Diyak amo na anya ti sawak, sir. Diyak amo. Adalo man ti rabi. Ngamjak pa'y makarik na iti tuglap. Itay pa'y nga dak dito'y sango ti tawa mi nga agpampanunot. Tsak maawatan ti riknak. Apay asan amapunas iti isip ko timbagbagan ni Don Amado. Idadda kami iti rancho na. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Ibilay anak. Ha? Tatang, da kayo matgayam? Apay nga da kapayla di tawi. Adalo man tirabi anak ko. Apay di kapayla maturaw. Diyak pa'y lang amin makaturog, tatang. Diyak pa'y agtuglap. Anya? Nay, apay nga ay. Diyak mo't amo, tatang. Mas daawak mo't. Italaang akastuyak. Anak, nalami isang tipul o ti angin asumrek manipod di tatawa. Kasayatan no isang ramdaytan kat pilitam ti maturaw. Sige, tatang. Tung palag timbagayo. Nay, Evelyn, anak. Apay ngay may kapayla dito'y talaon. Ha? Tatang? Rumbang ko man nagdiretso ka ni Jay Manson ni Sir Amadaw. Aday jayin ni Nanang Mau. Ha? Apay, tatang? Anya ti aramidan medyo mansyon? Tumulong kayo babae nga gisagana ijay taadapas ka na mapasamak. Kasangay nga bin ni Sir Amadaw. Ha? Alan anak, sumarunukan ijay ta nakababay ka ni Sir no saan tayo at tumulaw. Sige. Sige nga, Rod, tatang.
Amado. Apay nga inawis nak diti opisina yu diti mansyon. Amang ano sa pulon dakdag iti kakaduk nga Bayam idan, Evelyn. Adudan nga kasi kaso ijay. At dangamin kayat kung itadkan ka. Ha? Anya dayta, sir? Ngamsakbay nga itad ko. Pangasim. Tabirngasan na kumalatan. Di nakawagan iti Sir Wano Don Amado. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Pangasim, Evelyn. Sige. No, isuti ko nam. Amado. Oh, kasta. Nagimnas at hanggan. Para kan kada ito akwintas, Evelyn. Ha? Wow! Nagpinta sa kwintas. 24 carats gold na ito eh. Sagot ko kan ka. Anya? Ngam, sikat yung kasangay. Apay asyak ti sagutam. Basta para kan kada ito eh. Kat madamdama, kabayadan ti paskan. At dapay sa bali a sorpresa. Kat sabay lakuma, tadinak to paayan iti sango, dagiti kalugaran tayo. Jak maawatan no anya ti imapay ariknak kadagidi akanito manang Emmy. Nalabit a nasisira pak iti material abanag nga inted kanyak ni Amado. Ti sorpresa nga imbaga na kanyak iti daydi a panagkasangay na, isu ti panangkid dawnan nga agkalaysa kami iti sango dagiti kakalugaran mi. Jak ammo no anya ti aramidak idi. Ultimo dagiti dadakkel ko ket naklaat iti napasamak. Syakmet, kaya rigak timon monye ka nga imanugot latan iti kiddaw ni Amado nga agkalaysa kami. Nagarbo ti panagkalaysami ken ni Amado manang. Ket kaya rigan na nagfiesta ti lugar mi iti daydi a kanito. Iti apagdarikmat, naiyaon ko iti rigat ti pamilyak. Kasladyak pa'y lapat dyan, pulon. Ti anya, Pilisa. Ngagnanaad tayo na, dito'y sularte mansyon ni Don Amado. Ay, jakmut ni namnama da ito'y Pilisa. Jak to payamaw nga dagayam relasyon da Evelyn nga anak ta ken ni Sir Amado. Wen nga rod, nakla at akla nga idi inawis na ti anak tang agkalaysada. Kat ita, dandanita pa yun maaddaan iti apu ko kadakwada. So nalaan, ta medyo makapasair ti ibagbaga ti dado makalugaran tayo. Pulon, Kinundawayan tayo kanaw ti kinasingpot kada tayo ni Don Amado. Kinargari kanu ni Evelyn nga anak ta ti amo tayo. ay talang tayan ti adat na. Nga mismo mo't ani Don Amado tinangibaga nga awan ti kasta na pasamak. Mamati akmet iti dayta, Belisa. Dauray marigrigat tayo laan. Pinadakkel tayo tinasayat ni Evelyn. Saan ta nagkurang iti panang bagbagaken kuana.
Eveline, buy-buya ang matlatan dagiti agamam. Oh, apayin anak kaw. Nagunagan ti panagsina ay mau. Tatang, Anak, apayin. Anyat mapaspasamak ka. saan ka naragsak, tatang? Anya ti kayat mo asawan iti kasta nga imbagam anak kaw. Malaksid a pagsasaritaan dakdag iti kalugaran tayo. Awan panagayat ko kani Amado, tatang. Anya? Apay nga ron anak ikalay sa kaidikan ko na. Anda pa yun anak yu ita. Jak matam mo, tatang. Jak maawatan ti bagik idi. Jak amo no apay nga imanugo taklatan idi. Anak, Italaang nga ibuksilak daytoy, tatang. Italaang. ay, ti anak mo ngay. Ipatpatag mo ka day. Tatang, Ibagam kanyak Eveline. Ipatpatag mo ka di ti anak mo. Wano saan? kasano itan pulon. Anya nga iti aramiden ta. Ay, jak amo, Felisa. Maaburido ak matgapo iti kastya nga imbaga kanyak ti anak ta. Ay, Nakababain ko ni Sir Amadaw no bilang laang. saan la aday tapulon? Ad-adapay ang nakababain tayon. Anya ti kayat mo asawan? Iti kanito amaduktalan tipod no akaririk na ti anak ta. Kasla napasing kadaanan ti atap dagiti kalugaran tayo. At talaga ginargari laang ni Evelyn nga anak ta ni Don Amado. Tapno maiyaon tayo iti rigat. Ay, Anyamot ngaminan ni Evelyn. Apay di mala nagpanunot ana imbag. Sakbay ko maasimbrek iti sitwasyon na ita. Apay ang nagdarasudos latan. Nakamatang ka ni Evelyn. Sika talaga, Reden. Talaga nakaragragsakak tungkal kadwa ka, Evelyn. Naidumdum at ikinaragsak ko. Reden, Katamom no apay. Kaputa gayatakin ka. ay ayatan ka mat, Reden. Evelyn. Reden, saan ka nawaya? Kasado ak. Apay. Ay ayatom ka din ni Don Amado. Ha? Marikrik na kasyak tayo ayatom, Evelyn. Saan natila kay nga asawa? Isosumurot ka lang kanyak. Umadayuta. Pumanaw tan dito'y lugaryo. Nalabit asa anak pay ama ko na amanakman manang. Iso a dinadarasudos ti amin a pangaddeng ko. Ta iti daydi a panangawis kanyak ni Reden nga umadayo kamin.
Timulo kaklatan, ajak man la pinanunot no anya ti ibunga ti aramidak. Talaga ngamin nga ay ayatak ni Riden. Kat nariknakan kwa na ti jakpulos nariknakan ni Amado. Nga uray pa'y magunod ko ti amin akayat ko iti danana. Tanabak nang kat nga rod. Ultimo ti anak ko manang, jakon pinanunot. Tasimuro taklatan ken ni Riden, akas laawan anak ko a pinanawak. Oran niya taramidak. Talaga ajak makastrag iti trabaho. Reden, Aramidak mo ti amin. Ngamno apay adimot la sumang bayan ti swerte. aganos ka laeng, Reden. Amang ano saan pa'y talaga anadanon ti umna agundaway. Talaga kit di ang malas ko nama. Ha? Sa anak mo takas to idi. Nalagan ti sir kanyak idi ti kwarta. Ngamita, marigirigata na nagsapol. Reden, Sige, tayo nakagdigusan. Kaya't kung tagin na. Talaga napanugak. anyan ngagpaiso. Oray siyak. Mariknak mo ti kinadagsan ti panagbiag. Itaada kamin ka ni Reden ti agdandan na. Bunga nga ta daytoy ti panang talikod ko iti agamak. Tsaka mo noon niya ti rumbang aramidak. Magsapay la ko ma. Tamadaarak dagitoy ama paspasarak ita. Anya kamutan. Kanayon kan amarabyan a sumangpet. Sakit kanayon kapay anabartek. Awan bibi ang mudang na! Tinumpanak. Dahil tati kong gulam ta malas ka. Anya, kalpasan ti amin nga inaramid ko para kan ka. Kastan tibagam kanya, Reden. Talaga matamalas ka. Sipot nagdanata. Pasi ka na rigat, tinapasarak. Malas ka, babae. Balang kantis ka nga, mate. Anya, Isotap na gibusan ti pa nagmalas ko. Panawan ka, Nevelin. ha, Reden, anya ka din dayta nga ibagbagam kanya. Nalawag mo tinangag mo. Agsinatan. Malas ka, babae. Kasayatan no agsinatan. Tadyak kahit ti mairaman. Iti kinamalas mo. Pagkawanan daktatang, nanang. Oh, nayan Evelyn. Anyan ti kasto ngay nararamid mo. Dandani makatawan nga awan damag may papankan ka. Sa ita, kalaat at simbangpet ka. Nanang, nagbiduta ka. Saan ka lang nagbidaw? Nalawag pa yan nagbasol ka Evelyn. Tatang. Ibagamban kanyak. Pudno ka niya si Mur kay ti sabala lalaki. Akas itinagdinabag idiklat a nagpukaw ka dito lugar tayaw. Tatang. Kasarsarita na ka ti Amam Evelyn. Taipod no lakumati kayat may amaamuan. Agsao ka Evelyn. Agpaiso ka day. Uwan, tatang. Anya? Ay, unay ka nga, ubeng. Ay, masapol nga urnusom ti amin, Evelyn. Kasaritam ni Amado nga asawam. Kat di na kami namnamaan amang kuyog kan ka. Si kalaang ti mapan makisao kan ni Amado.
Evelyn. Mabainak la ko man nga agsubli dito'y lugar tayo. Ngamawanan ti sabali a papanak. Pakawanan nak. Nagpasulakan ka. Nadagsan ti basol ko. Di ka mapapasol. Tamok matadinak ay ayatan. Amado. Amok ang nasisirap kala ang iti material abanag ngayon jayak kan kaydi. Amok ang napilitan kala ang nakikalay sa kanyak. Kapoy tinapintas abiyag amay paikukan ka. Ngamkit di. Narignak nga awan panagayat mo kanyak. Ngumagyaman naklatakan ka. Taybayan nak iti anak. Nga isu tiliwliwa kita. Amado. Saan na may libag nga asawa kalata? Sikat ti ina ti anak ko. Isa pag numaramlat ta. Noan niya ta dakan niya ta agasawa ta. Ngamtapno na anayin amagunod mo tiragsak akal kaligagumam. Umadayo kami iti anak ta. Anya. Lading ito, Evelyn. Ngamday ta ti desisyon ko. Umadayo kami. Tapno makalipat akmet iti saem na impalak mo kanyak. Pudno nga impalubos ni Amado apag numarak ti amin asa ni Kwami, tagasawa kami kat nga rod, manang Emmy. Ngam nagbain akon a makiranod pay kadagit sa ni Kwana, gapu iti nadagsen a nagbasulak kan Kwana. Iti adayo dagiti agama, ingkadeng kumat ti agabrod, tapno manggedak iti bukod ko. Kat sa anak amang namnamalatan iti kinabaknang ti ama ti anak ko. Kantap no makaliklikak iti agkakaalas asawan dagiti kalugaran mi, maipapan kanyak. Sakbay ang nagabrodak manang, kinasaritak ang naimbag ni Amado maipapan iti anak mi. Kat kinunana ang nawayaak amang kontak iti anak mi, kabayatan ti kaaddada iti sabali a pagilian. Siyakmat, igagaad ko ti manggad, tapno no dumteng ti kanito nga agkita kamin iti personal iti anak ko, kat adda maipanakkel ko. Ken bareng no mapunas metten ti sao-sao dagiti kalugaran mi, maipapan kanyak. Amok asaan analaka daytoy manang. Ngam aramidak ti amin, tapno mapanagnakak akabaelak met ti umasenso, babaan iti bukod ko a panagsalukag. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Evelyn. Pagayam nga Evelyn, nagkasang man tinagbanagam. Ngam awan ti sabali a pabasulam no saan at ibagim matlaang.
Tasika ti kang runaan ang nagdesisyon kadagiti inararamid mo iti kalabas. Ginunam ang nalabit agapo ta saan kapayla amanakman kadagiti agundaway, iso ang nagbalin ka adarasudos. Posible day tapagayam ko. Ngam saan ang mabalin nga irason ti kinaawan ti manaknakam kadagiti pagteng anang itunda iti saem ken ladingit. Ituloy mo nga rod nga urnusen ti biag mo, barang no dumteng tumatlaeng ti panawan, amananam mo ti pudno aragsak ken makadennam tumatlaeng dagiti agamam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga Ernesto. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Ernesto kumalatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat agpapaayak iti may sa a factory dito'y Taiwan. Bale da ito iti may kado a kontratak iti pagpapaayak a faktorya manang. Naglepas ti kontratak idi kangitingitan ti pandemya. Adda dagiti kakaduami a pinili dati nagawid, ngam gapo ta pinanunot ko nga awan matlaeng ti agbalin a natalgad a trabahok di tapagilyan ta pandemya, ingkaddeng ko nga rod nga intuloy ti trabahok ditoy. Kat agawid aklaengen no sumaya aten ti sitwasyon. Adda padas kumanang akayat kumat nga ibinglay, tamamati ak unay apakaadawan iti adal ti pakasaritaak. Iso ano bilang tamapagasatan ang maidrama da iti apadas kumanang, kidawat nga aramatan nyo latan dagiti nagan nga inlanad ko ditoy, tanasukatan aminan, tapno masigurado nga awan ti masair ko tiriknana no bilang laeng. Naragsak ka kadi, Marlene? Napalalo ti kinaragsak ko, Ernesto. Agyamanak iti nakalalagip akalay sa nga impay mo kanyak. Iti inaklonak. Inkarikun ka ngagbalin ka na namay iti denak. Kating grande pa nang ikalay sa ken kadi pangrugyan de amin. Ernesto. Wen gayam. Diyak kahit nagtrabaho ka pa, ha? Ti kayat ko, agtali na kalangan dito'y balay ang napaaramid ko. Ha? Di na kun pagtrabahuan? Asawa kan. Siya ko natagtrabaho para kadata. Ngam Ernesto, kasanumat nga iti pamilyak asup sa portarak. Sa dinong iti pangat... Tigagdanag. Pagtali na idin ka dito'y balay, ngam syempre, ikan ka iti budget mo. Kat ijay to ti pangalami ti itad mo kadakwada. Anya? Ang nakababainan ano kasta Ernesto? Anya kumangay ti pagbainam kat asawa nakmat. Basta kasta ti kayat ko, Marlene. Saan ka namanggad? Day pa may samtag tagibalay. Tapno saan kanto na may kawa, inton addan anak ta.
kamot mo, Ernesto? Naggrocery ak nga minan. Ginatang kunti amin nakasapulan dito balay. Anya? Ni, trabaho ko madayta Anya kalakit din aya. Awan anyaman na. Amo mo tadyak ka at amabanok ka. Ernesto, Wan gayam. Dahil iti kwarta mo. agyaman ak Ernesto. Mapanak to idi ayan dananang nubigat Tamapan ko ida ikan iti abastoda. Basta agsubli ka dagos dito balay. Ha? Jacket nga agbayag kay Tirwar. Tawan tao dito balay ta. Bakit? Sapay la ko ma. Tamawatan na. Anya ka matan, Marlene. Imbilin ko kun ka, adi ka agbaybayag na rumwar ka. Tawan tao dito'y balay. Ngam imo na pa asimbangpat ngam sika. Ernesto, pasensya ka lakuman. Nailiwan ak namin a husto ka dagiti dadakkel kan kakabsat ko. Iso ajak mo ta napupuutan ang naglabas ti oras. No di pa impalagip ni nanang anasip ngeten, jak kumapay na puutan. Tsak kaya na maulit da ito, Marlene. Ha? Uwan gayam, agdalos ka dito'y balay inton bigat. Tao may dito'y dagiti ka opisina kalpasan di trabaho mi. Ernesto, Kasangay ti may sa ka opisina ak. Kat inyo preser ko to'y balay a venue ti selebrasyon na. Isong agsagana ka, Marlene. Marlene, agi-serve kayo ti serbesa ayan mi Anda ka matlatan dito nagtibalay. ha? Kanda kita'y pulutan mi. Ipapudot mo mata. Bakit? Tapno sana nakababayin ka dagiti sa nga ilik. Uwan, Ernesto. Sige. Mangirwar kan pa iti ayos Awanan nagyan di ayos bakit? Nagdanuman. Kan kita amutan. Noan niya pa'y dagiti rumbang nga iserbe mi ayan mi kadagiti ka opisina nga agraragsak. Tapno saan na nakababain ka dakwada. Nasingpetak iti panagkunak manang. Ngembo si ak. Kat day nga ugalik ti impakat ko kani Marlene nga asawak. Awan mo tinangag ko a reklamo na. Kat natudyo iti amin nga ipaaramid kan ibagak kan kuana. Awan nga ron ti binaliwak iti ugalik manang. Tamamati ak nga okay laeng iti asawak. Nang runa, kat itad kumati amin amasapul na. Agingga anaparaburan kamin iti anak, manang Emmy. Gusto na, baby. Saan ka nagsangit, man? Guston. Marlene! Umay ka man! Jack mapasardang nagsangsangit ni baby. Ang mga numabisinan da ito eh. Nagsugpay dayta. Ano sam labiitan nga isala, Ernesto? Ilapas ko lang sir Aramida. Makauray di tar aramidam, Marlene. Ngam to'y bisinte anak ta. Saan? Iso nga una to'y anak ta. Alam, iyag mo nga rod. Tasya kon ti mangubakan ko na. Ne, Houston, baby, Houston. Naglukon. Nagsardeng adagos nga agsangsangit kat
Naturugan. Naglukon ta anak ta. Ernesto anak, apay ngay abay-bay amat ni Marlene nga asawam amang iserserbi ka dagiti makan. Imbes kumangas asikasunyo dagiti ninong kaninang ti anakyo. Bye-bye niyo, mama. Kabailan ni Marlene dayta. Anya? Ay, saan Tulungam ti asawam anak. Naimbag ko nunang tangdan kayo laangan iti taga-serbi. Tapno saan marigatan ti asawam. Kabailan na dayta kunakbat, mama. Ay unay kan. Ayabak man laangan ni papam. Tada kami ti mangtulong ka ni Marlene. Ni, sana. Di kay agbannog, mama. Sa kaili na kayo. Ay saan kami asa nga ili Ernesto? Kan maysa, jak kayat aboy buyaan latan ti asawa makaslakit din tagabo ako ti. Jak kayat ti kasta. Pambanukan iha. Madlaw. Saan mat papa? Ngamin, tinulungan dakmat ang nagiserbi ka dagiti makan. Ay, mas daawa ka ni Ernesto. Apay adi kailanan ng danan iti nagbalin at taga-serbi. Tapno duwa kayo kumaan ang asikaso kadagiti sa nga iliyo. Sayang laang ti magastos a pagbayad iti agserbi papa. Iso asaanan. Ang Marlene. Ti importante ita papa, na iraos tayon ti bunyag ti anak mi ka ni Ernesto. Mamati ak nga awan ti makuna dagiti sa nga ili. Ang dagiti kakayam ni Ernesto nga asawam. Aginom da pa'y laang. Sana bale papa, siya kon ti mga sikaso kadakwada. Ay, jak amuno niya ti panunot nga adda ka ni Ernesto nga anak mi. Kabalan na ti manangtan, ngam no apay nga impatudon na amin kan ka. Maluksawa. Ay na, bayan yun papa. Di yu ikaskaso daytan. Kas itinakon-nakon, ti importante kat nairaos tayon ti bunyag ti anak mi. Marlene, kinantsawan dagiti katrabahwak. Nangro na di doan ninong ta anak ta. Oh, apay ka no Ernesto? Nabitin da ka no, iti bunyag. Ha? Iso ako naknag-happy-happy kami inton bigat. Apag isong tumata Sabado inton maminsan nga aldaw. Awan sa rakita opisina. Iso mabalin kami nga graragsak. Kat adalatakan ka Ernesto? Mangibata kiti kwarta inton bigat, tamapan ka makitsenda. Ha? Makitsenda ka iti iluto mapagsasanguan minto nga graragsak dito'y balay. Ernesto, check up ni baby inton bigat. Oh, di apag iso tarumor kayo gayam. Isa miramton ti makitsenda iti lutwam mapagsasanguan mi. Ibatikan ka ti kwarta, ken ti listaan ti putahe alutwam. Tapno ammom noon niya ti gatgatangam. Nagbalin nga ayuyang mi kadagiti katrabahwak ti balay mi manang Emmy. Kat syakmet, awan sarday ti panaggastos ko tunggal agkakadwa kami kadagiti gagayem ko iti balay mi.
Lunak ang nagamaranan iti panagpasikat ti aramidak, takayat ko ang makita dagiti gagayam ko agalanteak. Taamok ngamin, ano galante ti tao, raumen ti pada na a tao, nang runa dagiti nasinged kenkwana. Nagbalinak a barayuboy, ngamjak metlat talinipat ti obligasyon ko iti asawak. Kat nagtultuloy ti panangited ko iti allowance na. Agingga adimteng ti jak pulos ni namnama apagteng. Oh, Ernesto, payakas laborido ka asimangpet. Sana kasla. Talagang aburido ah. Ha? Apay namin, anya tinapasamak. Agsaranti kumpanya pagpapayak. Anya? Nabankrupt da ka nun. Saan na ka mamati? Imposible ang mabankrupt da. Kat nagdakkel na kumpanya day jay. Kan may isa, dakkel mo ti mapaspastrek na. Ernesto, Sigurado nga dalakit ti sa bali ang makagapo. Napay nga agsaranti kumpanya pagpapayak. At dalakit di. Ernesto, manipod na awanan ka iti trabaho. Dandani inaldaw mo tan nga daka dito'y balay mi ka ni papam. Mama, Naimbag ko no kaduam dagiti aginam, ngam saan mo't? Sikamot la ka na yun ti umay ditoy. agsapsapol ak ngamin iti trabaho, mama. Kasano ang makasapol ka ngay no kanayon mo't nga daka dito'y balay. Mama, Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Ernesto. Apay akasta ka mo't tan. maupayak, mama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Manipod nagsara ti kumpanya pagpapaayak. Kasla naawanan ako ni Tikanas. Anya? Saan arumbang dayta anak ko? Kasadulaangan ti pamilyam. Anya nga iti pangbiag mo iti aginam no kasta kamutan. Mama, Mas daawakan ka no apay nga awan na pulos ti urnong mo kat nagdakkel mo ti sweldom idi. mama, Di mo ammo a pinanunot ti masakbayan. Nagbalin ka a barayuboy. Nagbalin ka a pasikat kadagiti gagayem mo. Rumbang kuma nga imo na a pinanunot mo ti masakbayan nyo iti binukal mo a pamilya. Ngam ti panagbalin mo a barayuboy kan pasikat kadagiti gagayem mo idi. Saan kumakas na ti mapaspasamak kan ka ita? Tano na gurnong ka idi, adda ko mapagpuunan nyo ita nga agasawa iti uray basit laeng a negosyo. Saan ka kumaamaupupay ako naham? agsasarunon arabi asumang sangpot ka na bartak mabalin ka di, Marlene. May anak lang. Kaya't ko lang di makaaliwaksay. Ernesto, Kaya't ko malipatan di mapaspasama kita. Ura pag ganito lang. Kaya't ko malipatan awalan ti panggadak. damagak man kan ka Ernesto. Marisot ka di ti parikot iti kasta pa nagbarbartek mo. Ibagatan ang malipatam ita ti parikot tanabartek ka. Ngam inton bigat apaman ang makariing ka. Inton mausawan ka. Adan to pay laang ti parikot. Saan anapukaw wenno narisot. Marlene. Si kalaang ti kaasi ti kastangar aramidam Ernesto. Amangan no makaala ka pa iti sakit mo. Gapo iti kanayon apa nagbartek mo. Nakarkaron tun aparikot no bilang laeng.
Ay, mabitla ang tabanyusan ka tapno mapreskwan ka. Kalpasan na, agpeles kanton tapno makainanakan. Agyaman nagtada ka laang dito'y balay. Saan ka manan anapan na ginom? Marlene, Amok anadagsan ti parikot mo. Nang runakat awan urnong mo, Ernesto. Marlene, Di mo kumakunaan nga agpakalaingak, Ernesto. Kan, di na ako makagura iti daytoy nga ibagakan ka. anya dayta? Uray kaskasan no. Nakaurno nga, babaan iti ititad mo nga allowance ko idi. Ha? Iso ti pangalalaak iti gasgastusan tayo ita nga awanan ka. Marlene, Ngam, ada na patpatag na ibagakan ka, Ernesto. Kat sapay la kumata maawatan, ken patganak. ha? Ada offer kanyak ti kabsat ko nga da iji Hong Kong. Kayat ko nga aramatan ti urnong ko, tapno maka-abroda. Anya? Agasawa ta, Ernesto. Masapul nga agtinulong ta. Sipod nagkalaysa ta, napatgan amin akayat mo. Awan apulos ti tinubngar ko. Iso pa nga asim. Siyak kumamot ti patgam ita, taparamot laang daytoy kadatayo iti anak ta. Pangaasim ko ma. Agkad tiriknak iti daydi akan ito, ngam tinaptap pulak ti bagik manang Emmy. Adda nga punto ni Marlene nga asawak. Agparang abagikla ang ti pampanunutek, no nagpailuyusak iti pride ko. Imanugutak iti kidaw ni Marlene iso ang nag-abroad, kat nagtrabaho iti 2 atawan iti Hong Kong. Apaman analpas ti kontrata na kat nagbakasyon, kinid daw na nga agsublimanan ngam sa anak nga imanugot. Imbagak asyak ti lalaki kat syak ti agabrod. Banag anaawatan mo ti asawak, iso nga imayak dito'y Taiwan. Kas itinakunakon manang, kangitingitan ti pandemya idi naglepas ti damo a kontratak. Kat nagasatak, taman nakaawat ti amok, kat nakarinyuak. Dakkel pa'y eleksyon, tinaipaay kanyak ti pandemya, tanasursurok ti agimped ken agurnong manang. Iso nga inton aglepas ti kontratak, kat makaawid akon, amok nga uray jakon agsubli ditoy, makaibangon kami nga agasawa iti negosyo nga agbalin a pagbiagan mi. Daytoy tipadas ko manang. Kat sapay lakuma, tanakaibati ak iti leksyon kadagiti naayat adumdumngeg. Agyamanak manang Emmy. Toy pagayam mo, Ernesto. Pagayam nga Ernesto, agyaman kami kan ka. Saan ka nagbidot pagayam ko? Napatag eleksyon tinaibatim kada kami amin, babaan itipadas mo. Kan husto launay tinagbalin a pangedeng mo, idi nagpakada ti asawam. Di ka nagpailuyos iti pride mo. Tano nagpailuyos ka,
Di mo kumamot na sursuro dagiti leksyon, anaadal mo. Alakastan, pagayam ko, agyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi